إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. يا ربنا وصل على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. أستغفر الله. وصحبه كل وسلم. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Рамзан берий дика хулаш. Вайна гонахьа этта ла илахӀа иллаллахӀ, шийна къараб баьнна. Пайхамара, пайхамара дика салават баьнна. АстагӀфируллахӀ, берий عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ай, ший маьрша долча вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда шун. Ваш дӀа мел лайза ког АллахӀ Дала ший маьл язбеш дӀаяздолда шун. Со Дала укх дунен чу ваьхий ваьв со. Даьна баь, нанас баь, дукха вежарий беннабар сона Дала. Тахан Дала иштта Ӏоажал хьакхаьча, Рамзана Даьле дӀавийрзав. АллахӀ Дала ший гешт долда укхун. Амин. Кхоана бала воацаш, кхоана эшача вола волаш, эсала воацаш волаш ма аллара. Кхоана оагӀув болаш, дӀаваха вай, хӀаьта а дунен чу ший дезал баша бата тахан уже болаш ба, алхьамдулиллахӀ. Дала хьона долда, хьона тӀехьа тохаш долча вайна долда. Амин. Амин. АллахӀ Дала кхы лерхӀам бара, АллахӀ Дала ший беркат доаккхалда шун. Амин. Хамар Мухьаммад хьайкхе вац, Ахьмад хьайкхе вац, зикр вац, даа хийца.